Nyob zoo, nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg, ib tsoom saib sawv daws na, nyob zoo rau hnub tshiab os. Hnub no ces yog ib hnub uas lub ntuj kuj tshav tshav kawg li thiab os. Ces kuv los coj peb mus saib ib tug tub uas nws pais tsis tau kev na. Nws twb muaj hnub nyoog li 15 xyoos los tiam sis mas nws pais tsis tau kev na. Ces ua ntej tshaj plaws kuv los coj ib tag nrho ib tsoom niam ib tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws nrog kuv peb mus saib nws na, seb nws noj nyob li cas. Hmo no hnov hais tias nws pw hauv tsev ces muaj ib tug hu nws sab pem qaum tsev tuaj no na, muaj ib tug hu nws sab pem qaum tsev tuaj ces no nws kuj tsis teb no na yom, tab sis twb yog 9 moos 10 moos rau lub sij hawm thaum tsaus ntuj es cov neeg twb pw ntsiag kiag lawm rau na. Ces nws niam thiab nws txiv nkawd kuj mus pom tuag nyob rau tim zos Naj Kam lawm ces nws nyob rau hauv tsev ces nws ib leeg xwb na. Nws ib leeg nyob hauv tsev ces nws pw ces tej zaum nws twb tsis tau tsaug zog no na, thaj tsam li 9 moos ze mus rau 10 moos ib tag hmo ntawd no ces nws tsis tau tsaug zog ces nws hnov hu hu nws pem kwj tsev tuaj ces nws kuj ntshai ntshai no ces nws thiaj li maub no na yom, nws nkag maub tawm rau sab nraum zoov sab nraud mus pw rau nram uas tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm es tus pog nrog nyob na yom, pog nrog nyob ces nws thiaj sawv mus rau nram tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd lub tsev no na. Ces nws kuj mus ces nws kuj, tus phauj los xyuas tus niam ntxawm lawv thiab ces tus phauj los sab tom Nplog los xyuas thiab ces tus phauj tseem kuj muaj ob lub kawm los hiab hiab no na, tseem muaj ob lub kawm los hiab hiab ces nws kuj los. Ces nws los ces nws kuj tuaj nkag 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 swb swb tuaj kuj deb yam qhov no rau nram lub tsev na na yom, ua nyuaj theem ntawd xwb. Ces nws kuj mus txog ces kuj kom lawv qhib qhov rooj ces lawv qhib tau qhov rooj ces nws kuj ntshai ntshai kawg li no na, nws ntshai ntshai kawg li ces nws kuj mus nrog lawv pw nrad ib hmos no thiaj li kaj ntug no. Ces ua ntej peb yuav mus ces peb yuav mus saib seb nws yuav ntshai npaum li cas no thiab na. Ces coj tag nrho ib tsoom saib sawv daws ua lub siab ntuj ntev nrog kuv peb mus saib nws os. Nws yog ib tug me nyuam uas yeej zoo zoo nraug, ntsej muag loj loj kheej lam thiab dawb dawb xwb os, tab sis mas tu siab kawg qhov nws mus tsis tau kev na. Ces kuv yuav coj peb mus saib os. Tus me nyuam no ces nws yog kiag peb tus txiv ntxawm tus tub xwb na, nws txom nyem kawg li. Es tag nrho ib tsoom saib sawv daws, lub sij hawm thaum uas yus zoo li no ces leej twg los yeej tsis xav tau, yeej xav kom yus zoo zoo tes zoo zoo taw li lub teb lub chaw no. Muaj dab tsi los yus mus kiag thiab thiaj tsis ntxim ntxim hlub na. Tab sis tus no ces nws mus tsis tau kev, nws hnub nyoog twb yog 15 xyoo lawm, tab sis nws mus tsis tau kev ces tseem hnov li ntawd thiab ces ntxim hlub kawg na. Nws niam nkawd tsis nyob lawm thiab lub sij hawm uas dhau mus los ntawd los, lub sij hawm dhau los li ntawm ob hlis peb hlis ua ntej ntawm no los nws muaj ib tug muam nyob hauv tsev ces kuj tau tag lub neej txoj sia thiab yom, ces tau de tshuaj noj tuag thiab ces no lawv nws niam nws txiv ho tsis nyob tag lawm thiab ces nws ib leeg nws thiaj li tau hnov li no na, ces kuj yog ib qho uas txias siab thiab ua rau nws ntshai tshaj plaws nws thiaj li sawv tuaj mus nrog tus niam ntxawm pw thaum ib tag hmo, mus nram tus niam ntxawm lub tsev thaum ib tag hmo no na. Ces kuv yuav coj peb mus saib seb qhov teeb meem ntawd nws tshwm sim li cas rau li cas no na, nws kuj tsis txawj dag thiab. Nws kuj ntshai thiab os, ces peb yuav mus sib caum nrog kuv, peb mus saib seb nws ho ntshai li cas rau li cas thiab na. Ua tsaug nrog kuv sib caum es peb mus saib tus tub no seb nws zoo li cas thiab os. Ua lub siab ntuj ntev es nrog kuv peb mus saib na. Tam sim no ces kuv yuav mus ntawm wb lub tsev yom, wb lub tsev no lawv puag tid na, tus niam ntxawm los ces nyob rau puag sab tim ntej tid lawm. Ces Peb yuav mus saib os, peb yuav mus seb qhov teeb meem ntawm nws raug ntawd thiab li cas nws ho puas zoo li cas no na, sib caum nrog kuv peb mus saib os. Cas koj ho ntshai? Ces tub noj mov ne, noj quaj noj quaj. Yog, pais tsis tau kev. Txaus hlub tiag tiag. Koj hem hem nws a. Yog. Hem tus tub, hu tus tub, koj pw koj ib hmo kaj ntug los, los koj tuaj na. Ua los, es thaum ntawd puas ntxov a? Thaum ntawd los twb yog hu ntxov, yog ntshe thaum ntawd npag lawv tsis tau pw os. Es koj mam nkag tuaj hu hu lawv kom qhib qhov rooj los. Niag maum dev no mas siab phem tshaj na. Thaum twg nws hu koj es koj muab tshob os. Niag maum dev no mas nws siab phem os, nws ua no. Kuv ces los ua npau suav peb zaug kuv ces zaum no kuv npau npau taws ces kuv hnov dheev txog ces kuv muab tshob nti ob ncaug yim cuaj phib los ces kuv ntaus hnub no ces koj cem cem tas nkaus koj tau luag zog. Ces hmo no ces nws pw pem tsev no ces hnov dab tsi los hu hu nws no na, nws niam thiab nws txiv tsis nyob hauv tsev. Yog, niam hlob tseem haib tshaj thiab. Cov tub cov nyab yuav sib zog ua rau niam pog ev. Niam hlob lawv mas haib. Nws plig tsis puab cev ces ntshe thiaj hnov. Twb yog nws keej kawg nws cav tsis teb. Yog, yog nws tseem teb thiab mas. Es tub yeej thooj thooj los. Twb pw tub ua npau suav cuag. Tiag tiag thiab os, nej tsis txhob tsis thwm xa nws, tsis hu nws plig. Txog txij nws sawv ib tag hmo tuaj tej zaum nws yeej tsis tau luag. Koj tsis pom kuv los, koj tsis pom kuv, yog kuv tau luag kuv pw kuv los. Tej zaum nws yeej hnov cas nws thiaj tsis tau luag na. Tus tub koj muaj tsawg xyoo os? 14 xyoo los? 15 los? Twb muaj 15 xyoo os me tub, yog pais tau kev ces twb mus tham hluas nraug, twb mus tham hluas nkauj os. Dab tsi na? Ntuj, koj nim ua cas na? Ces siv txoj ntawd. Ces faib ib qho ntawd. Tsis hais koj ho yog lawv muaj dab txhua tus yom. Ces tus tub tu siab, tus tub twb quaj, txiv ntxawm hais dag dag ces tub rov qab luag. Yog li tias kam xyaum tsheb yuav pais ib nrab. Txiv ntxawm tsis lam lav rau no rau pog na. Koj zov kom tag hnub no. Mus tos txog mas kuv xaws paj ntaub tib si. Npaj, neb tsis mus los? Neb tsis mus los? Cwm Tub hu koj tsawg suab. Hu koj tsawg suab. Ces koj ntshai ntshai ces koj sawv tsees tuaj. Koj puas taws diam? Taws los. Es koj tuaj pem tuaj koj maub ne, cas koj pom kev? Koj cav taws teeb thiab los koj keej kawg yog. Tus no yog txiv ntxawm tus tub kiag, tsis tau kev os. Tsis tau kev los pw tseem muaj dab tsi los hu hu nws thiab no ces nws sawv ib tag hmo tuaj nram no tus niam pog lawv tsev. Sawv ib tag hmo tuaj nram tus pog tsev ces nws muaj ib tug muam, nws pom xiam no ces tsis tau luag. Ib tug nyob sab ntawd tus no kiag ntag na, tus hem hem tub no. Tsis yog, tus hem hem mas tsis pom. Tus hem hem nyob kiag tus no los hu hu tus tub no, los hu hu ces nws tsis tau luag ces sawv ib tag hmo tuaj nram no, txaus hlub tshaj. Vaj no ces tsis muab hu plig. Tub mem no, tub mem ua tsis los, Cas koj mem nkawd mus ua tus quav tsi ho tsis los yom? Nkawd pom tuag los yog nkawd ua tsi thiab? Ces mus zov. Es tab sis mas txiv cas pom ua tsi mas? Ntawd ne yom, ntawd mas hnub no thiaj tsaus ntuj thiaj los yom. Es nqaij los yus twb tsis tau luag es yom. Es nqaij los yus twb tsis tau luag es yom. Tub no mas tso yog qab mus pem, hnov hu tub, hnov hu hu kuv tau ib ntes no tub. Es kuv nyob no tsis kam hu. Nws siab phem os. Tuag ua dog dig, tuag ua tsi. Tsis paub tias yus tus aib nus twb pais tsis tau kev li los tseem pheej los hu hu thiab yom me tub yom. Ntawm ob. Txom txom nyem ces pais tsis tau kev li. Twb muaj 15 xyoo, yog cov pais taug kev ces twb mus ua ua taw lawm. Tseem nag hmo tsaus ntuj tseem hnov dab tsi hu hu thiab no mas tsis tau luag li. Ib leeg pw pem tsev tsis tau luag li. Tsis teb, txhob teb na, txhob teb na.